Eleleba ituŋa kede eŋarenok lu adoketa nu egelegela, akeit, aiturur kanu atwaniar araman Musa Kaladi kotoma akiro nu akoko. Apolon eicoloŋ LC1 lo akeit James Peter Oriada ŋes abala ebe ituŋa ber ikany lu eomitai ebe ikokolak lu ibaren itosomaete amotokan kede ipikipikin kesi adaun aicutar kokaru ediope ber bon. Aniŋosit ne ejau ocalo ka, epol akoko noi, noi mere mot, do aŋin apak ejai eoŋ adumun ereport lo akoko. Ido da, kopani nero notomanikina okaru lu, atwakata nepetai saba, ikany, aarei anu akoko. Akoko na ikokolak lu etipilata akeit. Ido lu ipu akere erai ikokolak lu awai. Akokota akeit ne imoŋin lu mam imarunos keda aitukun mam imaras. Itosomaete amotokan, aprados, anoas, akantas. So acamut bon ebe kwape akeit ne ejai ikanisa nabala 12, aparatos bon ebe ikanisa na ilip, atabero na ilip, Loasuban iŋarak oni, ikiyakia akan aisomanar kede ikokolak. Acamu Loasuban. Acamu Loasuban aikiyarak. Acamu Loasuban. Elop amirikikini nu akokoaritai Julius Michael Etimu ŋesi akudiani ebe ekwenyunit ŋesi tupurucu adumun ebe akokoar amirikikini ke aarei sek. Abu da eoŋ arai atwan do lo mam ber ajeni bala ekokoata, ido bon ebe apupun do bon ebe ejai eprogram do bala ebe amerikikin bere bo kon nu etimun idwe lu lem lu emout adija. Irieta kai adopale. Akecepolo ba amit autasi idwe ŋun aigwapite ŋai, ikec inyo, ituŋa. Kabo do akosi do kwamit nu apolok bon. Oyaete do ŋun. Akecepolo bon ebe, agideŋ eiriakin, poun eoŋ ilalakinete ituŋa ebe, emonyo da ŋina. Agideŋ bon ebe, amatiun sa arai isiesiabitai do ŋes, akekoko ŋes alopikonai, ejeni. So ibore ene eriebi so kapa atumunak lu akeit. Ekore ituŋa ojonti iboro lu ebeit aswam. Naarai aroniar do so na akoko iboro, ekoko aituk akinei, kokoro erai abibil otogos. Auriak, ekoto caut auriak, aanyun ebe, ikon ikok, aibiboyo, do ba ejai. Iwany ibore idadat ikok, odedeŋar. Inyo ekija adedeŋar, itwani ajo ŋaren ekon. Naarai ne iyararere ikon ikoku, mam bobo ibore imedaun jo. LC3 lo Mukura Town Council, David Okello Opolot, nes abala ebe etegeai eyapesi ke aitolot aurianeta nu ayuara kanu aitiji amamus ayuara ka akoko kwana na idopit. Kwape meya lo Mukura Town Council, erai ainiŋosit ne epol noi otoma ikokolak. Neda apotu etegeat security meetings, ward by ward. So apotu etegeas akeit anepane, akeit ŋesi apolor akoko noi ido itwan isapa nepete ikany otoma okaru. Do bo erai da isapa ice lupe lomutos akeit anen. Ice erai lu erukunere awai. So akoto aisinyikokin ateker, ijai itolot security meetings, egaŋat isapa lu ibwaikiton ŋin ward, aiŋarakiton patrolling kware. Erai na aiturur noi ebe alomakis idwe aitamamau na ainapakin toma apolou kec aturiana. Alipan kama mam ejaas idwe ocamut ŋun aitosoma kec egogoŋ aimedauna, konye mere atwaniar keda aitisilaate luce ituŋa. Ekokolan lo elimitai lo adumun etwan dikona lo erai lo buka omito ŋina kakor. Atumunak ŋes aitisilar auriak. Atumunak ŋes aitisilar ituŋa, oraut ituŋa lu ipeikinete nu ibusakinito anu aŋaren kus. Kanu TV East, Tolbert Edaiti, akeit Mukura Town Council, ko Ŋora District.